tundub, et väga paljud teist on andnud uus aasta lubadusi. Hakkan reinlikult juurde astuda, maitsta, tutvuda nende toodetega, küsida, mille jaoks need tooted head on, mis need teevad teevad, kui kiiresti nad teid ilusti. Ja te peate ütlema tõva häälega, kui te olete valmis. Sinna Võtku pikali, teis ka mulle peale siin! Mitte sellise tasapinnalise varianti vajunud? Siin on poole! Kulge, teite poole! Valmis! Valmis! See on läbi ja väga paljud on teist aru saanud, kuhu me suundume järgmise võistlusega. Kas Meritoni spa dušid tuleb ise kinni keerata või nad jäävad ise? Vakka ühel hetkel. Nii, kõik, kes arvavad, et tussid tuleb ise kinni keerata, astuvad sammu ette. Üks, kaks, kolm, tulid. Siin ei ole ühtegi patust inimest, kelle järgi tuleks tussi kinni keerata. Tussid tuleb ise kinni keerata meil siin klubis. Selline mada, selline kõrgus vajab juba tõelist keskendumist. No, olge ettevaatlikud, kui te sellel läbi lähete. Clubis 2000